Bugün sizleri Artvin'in saklı kalmış cennet köşelerinden biri olan Ardınuç Tosunlu köyüne götürüyorum. Burası yemyeşil doğası, tertemiz havası ve misafirperver insanlarıyla huzurun adresi. Dağların eteklerine kurulu bu köyde zaman sanki biraz daha yavaş akıyor. Kuş sesleri, uzaklardan gelen su sesi ve her adımda karşılaştığınız doğal güzellikler. Eğer yolunuz Artvin'e düşerse Tosunlu köyünü mutlaka listenize ekleyin. Video destekleri için Naturarot ekibine teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.